Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Za poslasticu koju ću danas praviti potrebno je 6 jaja, oko 160 g kristal šećera, 3 kašike ulja, 5 kašika brašna, 3 kašike kakao praha, prašak za pecivo, 300 ml tečnog šlaga, 300 g čokolade, 250 g krem sira, 4 kašike šećera u prahu i rum. Prvo ću 300 ml tečnog šlaga dobro zagrejati do ključanja. Sa dobro zagrejanim tečnim šlagom ću preliti 300 g čokolade, pa ću mešati dok se čokolada ne istopi i onda ću staviti u frižider da se dobro ohladi. Rednu sam uključila na 180 stepeni i počinjem sa pripremom kore. 6 belanaca sam odvojila od žumanaca, pa ću belance umutiti sa 5 kašika kristal šećera. Dodat ću 6 žumanaca, pa ću nastaviti da mutim. Dodat ću 3 kašike ulja i još malo mutiti. Dodat ću 5 kašika brašna, 3 kašike kakao praha i prašak za pecivo i sve lagano promešati. Dobijenu smesu sipam u pripremljen pleh i stavljam u zagrejanu rednu. Kora je gotova. Pekla sam je 20 minuta na 180 stepeni u plehu dimenzija 20 x 30 cm. I sada ću je ostaviti da se ohladi. Dobro ohlađen tečni šlag i čokoladu ću dobro umutiti. Evo, mutila sam dok ne postane ovako kremasto. Sada ću umutiti 250 g krem sira i 4 kašike šećera u prahu, pa ću sjediniti sa tečnim šlagom i čokoladom. Rum dodati po želji, sjediniti i fil je gotov. 150 ml vode i 4 kašike šećera stavljam na ringlu da provri i onda malo prohladim. Koru sam horizontalno podelila na 2 dela, pa ću je preliti prohlađenim prelivom. Ukoliko želite, možete kao ja dodati malo ruma u preliv. Polovinom pripremljenog fila premazujem prvu koru. Drugom polovinom ću premazati ceo kolač. Posuću čokoladnim mrvicama i staviti u frižider da se lepo stekne. Prijatno! Njam njam!